nada. Con los años que ha cumplido. Y si tú le das valor a mi inefable pasión, me nace del corazón los sentimientos más puros. Por eso, vida, te juro, siento tu separación. Amigo Lago, que viva, hoy es un día sagrado. A su rancho hemos llegado a cantarle una tonada, como una plegaria sagrada que todo cuyano anhela. Le ofrezco los versos tristes de hoy este humilde poeta. Y si ha nacido en esta fecha, no debe ser por santo que a Santiago lo han llamado. Es por tan seguro patrón que guía la paisanada. Hoy se escucha en la Asunción las cuerdas de una guitarra. Seguro es Tito Fernández que está llegando de farra. La voz se llena de arena al encontrar el cogollo. Así que prepara el vino que está sediento este criollo. Yo quisiera que tú volvieras por un momento, aunque así fuera. Ve que te fuiste, en mí no hay calma, como te extraño, dueña del alma. Capaz que no nos vemos en toda una semana y nos juntamos un rato y estamos toda la noche, todo el día. No he tenido la experiencia de estar en algunas reuniones familiares o en las fiestas patronales donde se vive una verdadera fiesta, ¿no? Que es el reencuentro, la amistad, donde, como si se borran todas las diferencias por un rato, ¿no? Sale la costa porque él viene viajando a las fiestas y la viene nombrando a todos los puntos. Porque ahí dice, de la plaza hacia el norte por tres viñedos, qué lindo es ver. Cruzar con una estrella y llegar al templo y Gustavo Andrés. Cruzar con una estrella y llegar al templo.
febrero le diste. Quedó como. Pero ¿ah, sí? Arrancó. Ya la acomodaste. Sí. Pero ya son las 3, porque nos vamos a las 6:30. Y lloramos de contentos y alegría de pesar. Porque hay a veces que la alegría también a usted le trae ganas de llorar, una emoción, pues, por eso es que lloramos de contento y de alegría por pensar. Ese primer domingo de octubre que yo veneró. Primer domingo de octubre en la fiesta. Haga primero usted, yo debo segundo. Si lo que quiero brindarle no se lo doy con cariño, amigo Juan Gómez, que viva, le canto por ser su amigo. Tonadita, tonadita, la de mis pagos, la de mis pagos. Cuando yo muera, no pido nada, nada más que una tonada. El papá sabía muchos estilos. Los estilos siempre se lo dedicaban al caballo. Por ejemplo, sabía el pangaré robado, el zaino malacara, el alazán. Tengo un zaino malacara, flete buenazo y ligero, que por los pagos de agüero no había quien lo ganara. Como una caña tacuara se hacía arco en la largada, y toda la paisanada de cualquier punto que fuera sabían que el pingo era de ley para la atropellada. San José sería el pueblito que está entre Asunción y Laguna Rosario. Hoy donde está ubicado el pueblito no es el lugar original del pueblito. El pueblito estaba hacia el sur, a unos 5 kilómetros del kilómetro 976. Cuando se saca el ferrocarril, como que se le quita un poco de vida al pueblo. Se va un poco de gente, ahí quita un poco de trabajo también el lugar. Y bueno, hoy en día se están abriendo más posibilidades porque se han hecho algunos avances, como la llegada de la energía eléctrica. Hoy estamos ya con el agua potable. Se han mejorado un poco los caminos también, que antiguamente era muy difícil el acceso. ¡Dale, primero nomás! Y así lo digo.
las fiestas más conocidas son las fiestas patronales, la Laguna del Rosario, la fiesta de la Virgen del Rosario, Asunción, a la Virgen del Tránsito, acá en San José Artesano, la Virgen del Tránsito. Después tenés en el Cabrito a San Judas Tadeo, Santo Domingo en el Lagunitas. Bueno, después tenés la Virgen del Carmen. Depende, cada pueblito tiene su santo patrono y se le hace una fiesta venerando el día del santo. En la valle, depende, sobre todo en el mal llamado desierto, no en el secano como dice otro, vos vas a la laguna y no hay forma de bailar la cueca que en San José, ni el Cabadito, Asunción, como que tiene su, depende su lugar, tiene su forma de bailar y su ritmo. Lo mismo pasa en Cuyo, vos vas a San Juan y la cueca es más pausada, acá en Mendoza un poquito más rápida, en San Luis tiene otro estilo, como que va variando, depende de la región en la que estés. Y la forma también distinta de bailar, debe ser por la geografía que tenemos. Vos vas a los médanos y la cueca se baila un poquito más salteadita, venía a la parte donde tenés terreno más duro, es otro estilo, ¿no? Déjame que yo te quiera a mi forma y manera, y si otro amor me supera, que sea mejor. Juan Castillo, un noble criollo oriental, es un gaucho de tache leal, buen guitarrero y constante, que para hacer el amor es un guapo ser rival. Lleva bombachas de abril, bota negra encartonada, una linda blusa bordada de seda color carmín, riendas tejidas de clean, trabajos de un penitente y un amigo inteligente que muy bien Juan lo ha estimado, en su despacho fue mentado por ser un guapo valiente. Por fin de viciar castillos en el rancho de su amada
hincaba con ansia la espuela a los hijareros del potrillo. Jupa le dijo a Tordillo que allá Manuela me espera, en la huella y la tapera el gaucho entró al galopar. Por fin vino a sujetar allá juntito a la tranquera. ¿Está bien? ¡Sí! ¡Bien hecho! En el fondo de la mar suspiraba una tortuga y en el suspiro decía ¡Usala que se te arruga! Mentira, me está engañando la zorra que prueba tiempos, mentira que no le sigue gustando. Conocido mucho, hacia todo el ambiente cuyano. De acá, del campo y de la ciudad, pues ya eran dos, como así, dos polos distintos, ¿viste? Entre lo que el folclore ha sido, fue el folclore cuyano de la ciudad, como pasan todos, ¿viste? Sí, un folclore urbano y el folclore del campo, digamos, con sus cosas, ¿sí? Él se entregó con toda esa gente. Y conoció, bueno, hasta Tito Francia. Claro, ¿eso qué? De cantar con Palorma, ¿viste? Sí, oye, igual que el ovillo vino a una serenata del jefe. Las penas hecho al olvido, se hace más tierno mi acento y brotan del pensamiento los recuerdos más queridos. Los se moja los palos por la huella de la vida. Vos sos mi prenda querida que siempre me ha acompañado. Quiero tenerte a mi lado, compañera de mis horas, oír tus notas sonoras acompañando mi voz. Hasta cuando quiera Dios apagar mi última aurora. Cuando la terrible muerte me venga a llevar a mí, sin poder
solamente. Con la cara transparente, nadie me ha de conocer. Si han de poner a leer con cuatro velas prendidas, de cosas que la han de ver en la muerte de mi vida. Me han de sacar de mi casa en el engarillatado, he cargado en brazos ajenos mi viaje sin esperanza. Son tristes las mudanzas que yo tengo que hacer, que ha de ser sepultado para nunca más volver, por la tierra pisado, la tierra me ha de comer. Esta tonada le canto a todos en general. Soy constante y me han de ver que hasta el corazón le doy. Porque algún día me voy a un lejano retiro. Yo le ha de enviar un suspiro diciéndole dónde. No quiero deberle nada, no quiero deberle nada. Crece el fuego con el viento, el río crece al llover. Más crece mi sufrimiento cuando no te puedo ver. Gente.